Bono ang kok thaisa sani nangna bagwi. Tini kaisa hati soba, o sobao chini 34 family borok chwng bai samung tangna hinwi 115 voter chini Tipra Mothao borok samung tangnai chwng bai kha bai khuk bai mili laiwi borok joto phaikha, borokno belai belai hambai yapharwi ang bokno yachak sogo. Bobo party ni phaikha sir? Borok IPFT ni, BJP, IPFT, CPM, BJP. Abo miliwi besir bhag IPFT ni borok rokno, borokno kha bai khuk bai hamjagwi ang yachak kha, joto borok no yapha khorogwi bongno yachak soktun. Hum tumhare saath hain. Phaidi chwng pal baksa khai. O Bubagrani chobano chwng pal khaino laini rohornai hinwi ang kha khaio. Chwng o jaga chini Tipra Mothani wngwi kobokjak, tai takhuk tai bukhuk chwngno bo ang onurodh khaina muchungo, norok jahate ani hinyawi, buini hinyawi, chwng pal baksa chini ha Bubagrano laini rohorano. Burasa burui chwrok latha sungwi thango, Bubagrani khe anoro sungya khe naina bagwi thango. Chini o jagani Srirampur amchaini hamungno bini mokol muktwi kwlaimano chwng success khe rohorkha hinkhai chwng agami dino Bubagrani thani chwng kok thaisa sai mano moto chini hano rokha khai mano hinwi ang asa diro biswas narwgwi ani kok samung thaisa.